Hachiko adalah seekor anjing jenis Akita Inu yang lahir pada tahun 1923 di Jepang. Ia setia pada Profesor Hidesaburo Ueno. Setiap hari, Profesor pergi ke kantor dengan kereta api. Hachiko akan mengantarnya ke stasiun kereta api. Pada tanggal 21 Mei tahun 1925, Profesor Ueno meninggal karena stroke saat bekerja di kantor. Hachiko tidak tahu tuannya tidak akan pernah kembali. Selama 9 tahun, Hachiko menunggu di stasiun kereta api Shibuya setiap hari, berharap Profesor Ueno turun dari kereta.